Her tanesi her pêş daru kere. Jera nêkere, pêrune perresne xo, xezala kere. Wate ho nata ho rê biyare. Mumê awe bivêsnê, kelewu bibirnê, vera vejî. Aman, kile de dîqet kerê, xo mevêsnê. Eyvallah. Tamam. Tamam, sen misin? Xizir, eke to ke esta, hacîya ke ma dîya, îzravo ke ma onto, domonunê ma memisne. Az û uzê ma meondo. Sinay ra na qese vatenê, 36 ra îtîbaren wertê na acîye de vî. Dewlete qerar guret, a qerar de her çî bölü vî. Vatêne, mêrde Kirmanc rîyê hardî meverdê. Bon çitur vêsenê, hegay çitur kenê wertê adir. Esker eke şî uza çitur se bikero, her çî bölü vî. Pîl ra qiz kerd over, esketu ser deru de, fekê çemu de pêro ard makîna ver. Pîl ra qiz kes nêverda. Na ajîye hem pîlê vî ke ajîye ra dime pîlunê ma na minete kerdêne Xizir rê. Vatêne Xizir, eke to ke esta, ajîya ke ma dîya, az û uzê ma meondo. Ama nika hem bölüyo ke na ajîye zerê çêyî de jê kile vêsena, zerê ma de rê vana. Hem bölüyo ke ajîya ke yînû ra ma ser o ama, hem ma onzeme, hem bölüyo ke ma ra têpia domonê ma kî onzenê. Na ajîye giran a. Zerê çêyî de, zerê çêyîyê ma de sankî dewlet ama ma ser çêver kilit kerdo. Ma o ajî, zerra ajîye de weşîya ho rameme. Wazeme ke na ajîye ra ma vejîme, domonê ma kî meonzê. Yînû ra têpia azê ma nêonzo. Ma jêde tawa nêwazeme. Vame ke sima ke se kerdo, sima ke çi kerdo vazê. Na hardê dewrêsî ser o, na ajîye de mendo, wazeme ke her ca hurenda o ajîya ke onta, uza mabetê ma bivo, mezelê ma bivo. Eke se bîyo, vajîme ke azê ma, domonê ma, pa ma wertê na ajîye de vîme. Pîlunê ma îta qir kerdê. Pîlunê ma îta estê dare. Ma îta surgin kerdê. Her çî bölü vo. Wazeme ke hot teneyê ke estê dare, Sey Riza, Husênê Sey Rizayî, Husênê Seyîd, Alîyê Mirzê Silî, Hesenê Îbrahîmê Qijî, Findiq Axa, Hesen Axayê Qijî. Nînû cendegû biderê ma. Eke cendeg çinê, dewlete ke vêsnê, vazo ke tamam, ma vêsno. Zerrê ma kî honik vo, ma bizonîme. Ama dewlete ho no gerîn, ne vengê ma hesnena, ne ho nana ra qesunê ma ser. Dîne ra dewleta Tirk ra pers keme. Seyîdê ma kotî? Mezela Uşênê Seyîd kotî ya? Domon û çênê ma yê ke sima berdê kerdê vînd, soynîya yînî se bîye? Ma ra vazê. Serê na dîna de xeylê milet esto, her kes eve zonê ho, eve îtîqatê ho, eve înancê ho, eve raa ho weşêna ho dewam keno. Ma rê her çî kerdo yasax. Ne zonê ho qesey keme, ne îtîqatê înancê ho, ne besekeme pîr rayverê ho dima şîme. Ma ardîme halo hene ke ne pîr, ne tolû mend, ne misayîb, ne yeqrar mend. Jar dîyarê ma ma dest ra guretî. 38 de vatêne memnun mintiqa, nika kî vanê yasak mintiqa. A roze ra nat, na welat de çîyê de îs nêbîyo. Zulum aynı zulum o. Kisten aynı kisma. Înkar aynı înkar. Hona na saate na roze dewam kena. Nika ameyme dewa Uşênê Seyîdî. Ey seveta miletê ho, seveta îtîqatê raa ho, seveta înancê ho, seveta zonê ho sarê ho da. Elle yapsam. Biraz güzel koktu. He, aynen. Aynen. Elle yapsam, elle. Ama Seyîd Riza ewro berdo, tersê mi keydan bîyo. Vanê xatir be sima, êndî reyna ez nêno. Seyîd Riza ewro berdo, tersê mi deydan bo. Vanê xatir be sima, êndî reyna ez nêno. Welat, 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 welat ka şîrîn o. Hal ve hal destê mordemî coru curanê beno. Hal ve hal destê mordemî coru curanê beno.